Aro sanai bwsala bo tongo. Etia tu dangor bi hoise. Bisara sanai bo jibel sabai. Tai duijon bi ekta class 12 science aro ekta class 10 final exam dibole time te. Jebla bisara class 12 science aro class 10 anjadi som sokoi ase. Maths tuition nobole master to bisarile bi napai. Maths tuition lana master lage bla bo mana kiman. March te dibole ase, hoile bi January tak napai. March o khana gnang exam anjad, kintu nage bla bo mana kai. Eneka Sunday morning ekta te ami Dimapur te outreach dangor wala te bohi kena offering aha time te. Ara manse Dimapur ni giri girja yao, jabla naki dan khangna pajang be somao. The Holy Spirit spoke to me to put 200 rupees as beton in the offering box. Obe somo Isor ni atma yang ko 200 taka hana thakai bungdeng, beton hideng. Ami laga bi offering tu 100 thakise aru 200 tu saisile bag te thakise, ulai kena, "Isor, ami laga lora duita karne tuition master pabole rakha khuli bi de," koina ami tu hali dise. Ang nao mane 100 taka ang lakha bai man, bag o khuli nani nai ba 200 taka dong mong man, be 200 taka ko 100 ana Isor, be dan ni gejerjeng, nunga ang ni salary thake tuition master hede, mane dan na sei. Kali offering tu hali dise, Monday morning te hoile to ekta maiki Hyderabad University te first class MSc Maths khatam hoi kena ahi kena Dimapur te thaka khobor tu huni loise. Oh, Robibar odang, Sombar odang Hyderabad University ni prai MSc first class, ongko MSc first class salamai aijini khobor banase. To ami sai kena itu daughter ke koise, "This my son, I will give you whatever money you demand. Anytime anibi koile ami ani dibo, nohoile bi ami laga lora duita ke ek mahina karne ongko hekabi," koina moi koise. Aro be sanao thanare khawla hiase, "O psa, nanga ang ni sanai sala pako sonja sepsim gaithara bole mas pache ongko phalinde, nanga jisimang nango ang hone sei," nang bung hiase. Itu swali para, "Aunty, poisa bi nalobo, free practice koribo," koise. Oh, mane, ang poisa bo nanga, ang free phalinde nang sajla ko nase. Aro itu ek mahina tuition loa time te itu swali laga mirror bi bishi ami poson lagise. Aro be mas pache tuition lare be singrini ako boba ang sibole poisa munase. Itu para amar laga mutha laga bhai ekta pastor ase. Ang bekhaile ang ni psai ha sase phongbai pastor dongmo. Tuijon shadi koribo, oina shadi bi kori dise. Ang ni jutang ni khaba jagan, mane jutang ni raile na ase. Ami tuition master bi paise, bahu bi paise. Aji tuition master bo mande, mukho biham bo mande. Praise the Lord. Praise the Lord. Isor para eneka rasta khuli diye de, ama khan bhal para etu ami laga secret to hunibe de. Dimapur je ami jika tang di banyin mau de. Ya, ami khan laga ghor te. Chwngni nokhorao. Missionary sabole. Missionary pa naina thakhe. Evangelism kam koribole. Isor ni haba mauna thakhe. Youth camp sponsor koribole. Youth camp pa sponsor khalamna thakhe. Revival host koribole. Revival pa khumna thakhe. Nohole kunuba dukhia manu kuri jabole nwara manu sabole modot mangai bole aha time te. Soba school thangna hayai kothopor ko hefazat hone. Hefazat bino phiyobla. Apuni laga hat di thaka para modot koribi de. Nangni akhai usi dong, bejon hefazat hone naja de. Uncountable blessings will come to your home. Sansona hayai, sankhona hayai bar nangni au phegen. Aru sobse ama baba khan ke ami ekta challenge koribole mon ase. Ang dinai jongni bima bipha porko bungna sane. Ami khan besi bhag poisa tu young people ke invest koribo de. Jongni jesibang naki dahan dong, jongni sapani thakaile jong beko bahaini. Young people's education. Be jongni sapani salamthai. Young people's spiritual growth. Jongni sapani atmik joganai. Ami khan laga lura swali bilak ami khan para poisa invest nokori kena sa nai bole to kun para tai khan ke modot koribo? Jongni sapani takai jong poisa bahayabla, taka poisa bahayabla, khoros khalamabla, isi ko sir modot hudun. Itu para ami khan, itu Jesus ke dia nisina manu ke bi modot koribo, church, association, mission work sob bishi koile to. Jana Isor kobo bakhaigan, aro gasaiba jani mission ni habapari kobo jani hefazat hogan. Isor para ami khan ke blessing bishi dibo. Isor jano gobang asirwad hogan bebaidi mawubla.